Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Busidongot gura maiyafuwa ekzonoré bon gorí raikké fulice. Koumi ham loi Amerikat Brokor president Tun Kinor sófor. Coktot Bangali Mog nizai fara buwa gorar Rohingyar zagat. Bidecor hóboror surhi. Fallujat ISor lorait muúmikká ouzar Iraki forse. Talibanor hátot 50 zon bore Afgan force ókkolor moot. Hóboror hulasa. Busidong Fuimari Tahera Begomore fulice dóri raikké buli farailla ókkole hóbor zanaiyé. Fulic ókkole oinno mamela loi farat zai Hasina hóde híbattú 50,000 tiañ usol goijjé, héndilla Tahera Begomottú yó maiggé, dinó farare bon gorí nigiyói goi buli farattú hoiyé. Gelde 24 tarikot hé farar Arofulla, bafor nam Zafor Husen adde Rahmotulláre gari sori aiyédde giróstara dabai hodún fai, fulice hítarare yó bicí zulum goijjé. Hé mamela loi fulic ókkole 29 tarikka farar zimmadar Rofik, fulicor hóborgá Leru adde Ercód gor loi mili farat tong gorér, zere Tahera adde Hasina Begom tara cíkar boinné buli farattú hóbor zanaiyé. Burmese Rohingya Organization UKr president Tun Kin gelde haftat Amerikat sófor goijjé, zere híba kessú dhoóñr dhoóñr manúic loi dola óiye. Hé silsilat híbar Amerikar sófor adde hér óiye ham inor babote Ar Visionor torfóttu interview gora giyé, zibáre añárar anchor AJ Omore pec gorér. One yar bútore Amerika sófor goijjó de híba kiyór babote goijjó ar héçe hon hon manúic loi dola óiyo? Toi trip ibá óiye de US trip, ibár mazé deki mui deki State Department, toi baade Senate Foreign Relations Committee, Congress or manúic ókkol, UN ambassador, zennúa niki US or specially appoint goijjé ibá, oinno ASEAN or mazé di faraiyé de UN or manúic ókkol. Ji. Ki mainly dola óiye de uggúa ere bicí uggúa high level manúic loi dola ówa. Toi Tom Malinowski hoódde íte bicí strong, bicí de ki Rohingyar uggúa friend, Rohingyar lá ekkán doromoro Amerikar government or bútore táki mate de manúicor bútore asé. Te de ki ehón ze hálot ókkol soler, iín de ki beca beci hodún no zane de asé uá. Kiyólla hoilé tura mura zane, maze maze taráttu inform no, iínoré taré de ki hoó giyé ehón Fattór Killa, Mundu, Busidong, fottí din de ki murder ókkol soler, raikká for kemor manúic ókkolor hálot, iínoré aró detail tar loi aró discuss gora giyé. Ji, ji. Bicí important de NLD government, zate dece international community r voice bicí important. NLD ye de ki international community r concern or uore bout kessú ham gorit fare, NLD ttu de ki manaiye foribo. Main hotá hoó giyé de ehón ze anti Rohingya campaign ókkol soler, iínoré tiya gora foribo. NLD ye saile fare, NLD no gore. Kiyólla NLD ye aijja landslide victory faiye, fai bade yó NLD re Bormar the whole population e mani, montor no mater, iyanor maze íba ettú hono kessú no báfi ar íba ettú hámaka mata foribo. Ar de ki camp ókkolor maze, Arkanot oinno zaga ókkolor maze aid access no far, iínoré hámaka fa forman fura gora foribo. Ji. Bicí de ki important de, 12 bade ze hámla gán óiye añárar koumor uore, añárar koum wale de ki camp ot foóñsai diye, iyanólla buli hámaka ekkán a truth on CCE Commission, UN, EU, US, itara bong gori support gora foribo. Iyanor maze US e de ki main play gore, US main important átalla buli Sunze CCE Commission íba ói faribálla, support goríbálla, iyanore de ki US government ore doromoro hoó giyé, iyan óiye de bicí important. Aijja añárar Arkanor maze aga gura añárar decor maa boiner beggúnore tara de ki dinottú dine halot zaile mari felar, murat zaile mari felar. Toi añárar de ki hono de ki justice nai, añárar koumore januar mare fán marer, iyan hámaka investigation gora foribo. Endilla de ki zen tara mare tarare action lowa foribo, murder case goille murder case loi action lowa foribo. Ji. De ki bicí de ki important de ehón Rohingya identity hoódde iyan añáralla bicí important. Tammain jawaiya duniyai iyanor maze ki hoó Rohingya hoiyaré añárare Allah dile dahai aiccé, duniyai Rohingya hoiyaré íba de ki recognize gore. Ji, ji. Onor hotá mozin Rohingya lofzó zibá asé híba UN e mani loiyé. Te etodin military hókumot accíl de ítara Rohingya lofzó ibáre recognize no gorer, yani mani no lor. Ehón NLD r noiya hókumot ai baade yó tará nize yó Rohingya lofzó híba no hoór, aró baror ambassador ókkolore híba estemal no goríbolla mana gorer. Te híyanor babote ki hoó? Mamela óiye se de NLD r government aiyére Rohingya word ibá tuáñra use no goijjó. Rohingya, Rohingya hoódde, ibá de ki hoile Moge guccór, bout dikká ehón hotá ókkol soler, Bormar governmentor bútore. Añárattu yián important de, internationally Rohingya hoódde koum ibá asé de yián Rohingya Center for Rohingya Studies. Ekkán de ki world or mazé Rohingya koumor culture, civilization, history, e koum ibá ki, keén de, horet accíl de, hon zagat tará original. Endilla ekkán jinis añárattu ki raká foribó. Ji. Toi ar ekkán óiye de ki, ehón Amerikar governmentor policy beci strong Rohingyar issue babote. E halotor mazé añárattu Amerikar governmentore doromoro pressure diya foribó. Toi Amerikar governmente beci important role kélar añárar cause or mazé, añárar issue mazé. Toi zenno de ki နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး dolo óiye, Tom Malinowski buli hoó, ite zeti beci powerful Amerikar governmentor bútore. Aijja Amerikar governmente funding di, fucá hori di, Voice of America asé, RFA asé, ei group ine de ki añárare bazu matta, bazu matta buli no, beca beci bout matta mani fakka sakka use goitto saá de Bengali, añárare de ki Bangali buli hoiyare bout zagat hoi de asé. Iínolla buli tarare pressure dibálla, samme de ki Bangali use no goríbálla. Zenno de ki နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး asé, te nize hoiye de ki Voice of Americar director ókkol loiyare añí hotá hoiyum, hoddinor bútore yar bútore hotá hoi, Bangali zodi oinno use goré ói tákile tarare de ki strongly action loibo de yián. Toi RFA, Radio Free Asia, Voice of America tarar hobor beci fúne decor bútottu. Ji, Bormar bútore bout media ókkolore Amerikaye thiañ di sola de, héçe bútore Voice of America de RFA re beci maincé fúne, ar hítara director ore Bangali lofz estemal no goríbálla pressure dibo hoi de yián ekkán beci behétor ham óiye. Hiyar baade one Hollywood actor Matt Dillon loi dola óiye de dahá giyé. Híbar loi dola ónor purpose ki accíl, ar híbar loi dola ónor mazé koumolla ki faida óiye de yián ekkán gorí hon asé. Hollywood actor zenno Matt Dillon buli hoó de uggwá actor ó Hollywood or ar uggwá de ki director. Ite de ki goto bosór mui zere award failam, Refugees International e more uggwá award dil de, e hal, e zagar mazé tar loi lom faiyare te de ki ya baade Rohingyar halot fúni baade te de ki Arkan gil. Toi aikká mazé kemot zai de ki te halot zani aiccé. Te uggwá Allah dile añárar koumor babot uggwá celebrity bútore ehón main important uggwá manúic, tare de ki aró kessú ehón halot dinottú dine hóraf ódde yián buzái faillám. Ar de ki tar fúañti oinno Angelina Jolie buli hoó aró top top de ki celebrity ókkol asé, Amerikar mazé endilla celebrity ókkolor inor abas ó important. Kiyólla añárar ei halotor mazé añárattu internationally zendilla role ókkol añára play gorí fari, e fottí side ottu añárattu ham gorá foribó. Mute government buli no, mute celebrity buli no, mute de ki businessman ókkol buli no, fottí zagar mazé añárar abas ore dhoóñr dhoóñr manúic ókkole duniyaittú guzoi aiyé fán, endilla halotore añárattu gorí ana foribó, incállah goríyo faijjum. Toi yián óile fai añárar koumore basai faribó de. Kiyólla añárar koumor halot ehón zennán soler decor bútottu ói no aibó. Decor baárottu international community ttu government ókkolottu góli are ere de ki action lowa foribó. Yián óiye de beci important. Ji. Action in loibálla foilla investigation gorá foribó. Investigation yián e de ki beci añárar situation or improve gorit fare. Toi yiánolla buli añára aijjó kucíc gorí, yiánore raise gorí, UN e yó yiánore ehón kessú bold line e de ki raise goríbálla, NLD government loi yó bafer. Kiyólla buli hoile genocide zetto takkán añárare legal expert ókkole genocide ódde yián hoór, ze halotot añára foóñsi giyí goi. Toi añára de zani, añára zani loi añára hono hoi no faribó. Añára hoile hotá yián biccác no gore. Legal expert, international expert ókkole de ki yián hoór, hoór de hísabe yiánor uore añára uggwá genocide victims hoiyare añára ze halot gán face goijjí, yiánore añára witness gorí duniyaire añára zanaibálla kucíc gorát así, kucíc gorái foribó. Incállah añárar koumor halot hono no bodoli no táibo. Ji, ji. Zen tarár loi dol óiye, tarare añárar halot gán, añáralla hoddur international intervention important de, ehón NLD government ai aró hoddur important de yián, taráttu mata foribó de yián de ki beca beci highlight gorá giyé. Inor zoriya kessú tara hámaka muúntu mati zaibo hoiye, muún up to date tara follow up goribo. Bormar government loi kiyólla NLD government hoó de ibáye de ki agor hono military government or dilla no, no mati tái no faribo. NLD government ottu kessú ham gorá foribó. Toi yiánor mazé ham goribo de ere añárar hók añárar asé yián faa foribó. For example, añára saijje Rohingya, Rohingyar identity, toi baade citizenship loi, yián añára saijje. Oinno dike naingan ta hoó, naingan pri hoó, endilla bout dikka gorit fare, inottu beci important saa foribó. Añárar koumore hono tara luksan goitto sar né, NLD government e. Yián añárattu uciyar saa foribó, toi añárattu yián kucíc gorá foribó, añárar sóiyi hók faibálla. Ji, ji. Bar kulottu zeén uggwá international bodolibo, añárar halotor bodolibálla, añárar koumor bútottu yó kucíc gorá foribó, añárar koumolla, añára zennán di fari endilla di toiyar óiyane añárar koumolla añárattu deki, hámaka deki, beci koum ibáre basaibálla Arkanor meçir mazé añárar koum añzi zai no fare fán, añárattú incállah kucíc gora foribó. Yiánor mazé fottí zagat ze Rohingya báiyain asé, boinain asé, beggúnottú deki hók hísabe matiyaré hámaká hók halalir uore sóiyi sáte koumolla beggúnottú tiyai kucíc gora foribó. Yián ekkán mor torfóttu deki añárar Rohingya báiyain beggúnoré deki hoó zar. One ehón ziyán hoiyó, koumottú nizor nam adde, nizor raitoré wafes faibolla, toi ham gorí za foribó buli hoór. Toi koume zar zar bote ze ziyót asé híyot mazé ham ókkol gorér. Híin beggúlun effectively ham ói aibolla keéngorí gorí za foribó de ze? Toi añárar koumottú ehón important óiye de ki buli hoilé, añára uggúa duniyar mazé aijja 21st century r mazé genocide face gorí de uggúa koum. Toi aijja añárar koumor bútore edún 40 lak hoto hom manúic no. Aijja añárattú deki Arkanot asé manúic eddok, bar decor bar kule asé. Añárar bútore fonná ola, fuicá ola, businessman zeén tará asé, tará koumor ham gorédde iín, koumolla deki bafe, ei manúic iín ar activist, leaders, endilla bekkúlun deki añárattú boiyaré koumor bútore uggúa collective leadership loi koumor uggúa muúmikká luzai fari fara foribó de endilla uggúa platform anibar zorurot. Yiánor mazé koumor bútore fottí manúic táa foribó, endilla uggúa ettefakor sáte ham ekkán óibar zorurot. Yián zodi noóile añárar koumor ham holon beci muckil asé. Ji, ji. Toi ar deki añí uggúa activist hísabe añár torfóttu yó hoó zadde, yiánor mazé koumor bútore ekkán ze unity on sa yián koum beggúnottú kucíc gora foribó. Ehón time deki beci important time. E halotor mazé endilla koumor bútore young generation asé, ar important yiánor mazé deki beggúnottú yiánore raise goron sa. Ji, ji. Toi ar deki Rohingya koumottú Rohingyar koumor strategy loi, Rohingyar koumottú ki lagedde, Rohingyar koume ki saá. Ji, ji. Ahéri sual óilde, Aikkafor begór maincór kemp ókkolor mazé gura gura fuain ókkol fonná fori no fari, tarár mustakbol hóraf ói zargói. Toi zodi young generation ókkol fonnáttu dur ói zargói héen hoilé, gura koumor mumor mustakbol beci hóraf dahá zar. Toi híyanolla onorá ziín siyasotdar asó, zará activist ókkol asó, onorá itaráre fonná foráibar babote onorá kessú ham goródde asé né ze? IDP camp or mazé ze manúic asé 1,40,000 or uore, ere deki añárar future generation, zennúa niki añárar young generation gura gura fuain ókkol fonná fori no farer, yiánolla buli UN or mazé main uggúa US ambassador to UN uggúa asé, ibár loi dol óiye de ere deki strongly raise gora giyé. Ar UNICEF ók, oinno deki UN or deki strong group ókkole goliyaré fonná foráiballa, iskul bañdí fariballa, US government yó deki yiánor mazé support gorí IDP camp ot fuain fonná fori no farer de itarare mainly fonná foráiballa ekkán tarare yián strongly request gora giyé, tará yiánore seriously báfibo buli hoiyé. Yián baade yó Arkanor mazé Mondu, Busidong, Cokto, Miyau, Pokto, Miyau, e zaga inor mazé yó añárar Rohingya ókkol fonná fori no farer de inolla iskul bañdí diballa, ar deki bañdí dile yó UN or torfóttu goríballa, US government, EU itará to fuañti yiánor mazé support goríyaré, yiánor uore tíyaré matiballa, yiánolla buli Bormar government ore raise goríballa, serious gorí, deri no óite yiánore goríballa yián deki gom gorí hoó giyé, tará deki incállah goríbo buli ekkán yián báfi utáiyaré kessú goríbo hoiyé. Ji, one time diyó de híyanolla cúkuriya. Coktor Epuko Guangor Ingda farat Bangladecóttu Mog ókkol nizai fara buagaraidde yián farattú hóbor zanaiyé. Nuwa buagaraidde Mog ókkole bála gorí Rohingya hotá buzé ar hoiyó zane. Fara buagaraidde zaga ín honó hókumotor kil no. Rohingya ókkole hál sác gorí háito de héndilla zaga buliyó hoiyé. Mog híinore aijjó ainné de hoek dino no. Hítara uiththé boite Dhakor bazaror Rohingya ókkol loi hoijja bazabar waja tuar buli farailla ókkole hoór. Héndilla Rohingya ókkol loi húzim Mog aní dongan Arkanor hókumotor bura planor bútore, zentu ze honó thaimot somaji gondugul uribar andacá asé de yián farar Rohingya ókkole dhorar. Bidecór hóbor. Iraki special force ókkole Fallujat IS or uore sokti hamla gorer, zere IS or hudkuci hamla beci mukabela gora forer. Gel dahailla binna hamla ibá óiye buli Irakor commander Al Sadiye hoiye, zere tará dec bideci ettehadi force ókkolor modot loi goijje buliyó hoiye. ISIS or hilaf lorait ehón dui lombor plan cúru goijje de yián zana giye. 10 zon foijjonto Iraki force, kessú ettehadi Shia force mara giye ar 25 zonor uore zohom faiye. Ramadir maze ISIS or hamlat 15 zon force mara giye ar no zon am manúic mara zai, 26 zonor uore zohom faiye. Fallujah hóde zagat 50,000 uore bacinda ókkol ISIL or gergolat asé de yián Al Jazeera riportottú hoiye. Afganistanor doine Helmand elakat gelde dui dinor bútore Talibanor hilaf lorai soler de héçe 50 zonor uore Afgan force ókkol mara giyé buli hókumotor ofisar ekzone hoiyé. Helmand hoó de zagagan beci mouka loi foijjé de zaga de híyanolla gelde bosór lóti beci Talibanor hamlar cikar óiye. Gelde foru 33 zon, gelde hailla 24 zon mara giyé ar 40 zonor uore zohóm faiyé de yían pulisor komandar Estematullah Daulatzaye Reutersore issue diyé. Taliban ókkole Helmandor Lakshkaror gáthot goli hamla goríbar entezam gorí faijjé, zere elakar manúic ókkole larar gulir abas fúinne buliyó hoiyé. E hamlat sairgán hókumotor adda Talibanor hátot fori giyói ar Kabul edde Kandaharor rasta Talibane bon goríbar kucicot asé de híyan Al Jazeerar torfóttu hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.